Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinный vkus Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun! Haq Taalâ bu aqşamnı da cümlemiz içün hayırlı ve mubarek eylesin! Sayğılı dostlar, bugün bizler muqaddes Ramazan ayınıñ ilk üçlügini ozğaramız. Üçte biri endi keçmekte. Yani bir tasavur etsek, bir, eki, üç aytıp saymağa pek qolaydır. İşte Ramazan ayında bir aytıldı, tek eki, üç qaldı ve emin oluñız, bu qalğan künler de pek tez keçer. Men bunı tasavur etsem, doğrusını aytqanda, biraz kederlenem. Yani on bir aynıñ sultanı bu Ramazan ayı o qadar Çoq beklegen olsaq da, onı o qadar tez bizden vedalaşacaqtır. Lâkin kene de Alla cümlemiz içün bu aynı hayırlı ve mubarek eylesin. Sayğılı dostlar, bugün bizler onuncı iftarnı beraberlikte qarşılamaqtamız ve bugün bizim studiyamızda musafir olacaq. Bizler İslâmnı qabul etmek ve İslâmnı añlatmaq mevzusı etrafında fikir yürsetecekmiz. Ve bu daqqalarnen faydalanıp, sayğılı dostlar, birinci neden başlamağa isteymiz? Kene de Ramazan ayına ait ve umumen ayatımızğa dair meraqlı bir tevsiyeni paylaşmağa isteymiz. Yani Ramazan ayını Daa faydalı, daa semereli, daa ğayretli ve daa coşqulı keçirmek içün ne yapa bile ekenmiz aceba? Ve bu hususta bizim Ğayretke doğru rubrikamız bar. Buyurıñız. Selâm aleyküm, aziz dostlar! Bugün manağa tolu Ramazan aqqında qonuşamız. Bir sual, kimerde adamlar can sıqıcı, meraqsız tatilni keçire. Misal, siz tatildesiz, çet eldesiz, dülber yalı, tabiat, amma er şey boz tüslerden, can sıqıla. Bunıñ manası passivligimizdedir. Bir şey yapmağa kerekmey, faal degilmiz, maqsat yoq. Biz ise böyle yaratıldıq, daim çalışmaq içün, ögge ketmek içün. Allanıñ qulları kibi oña hızmet etmek içün. Ve oturıp iç bir şey yapmasañız, kanallarnı deñiştirseñiz, Ramazannı qaçırsañız, bu aynıñ manasına coyarsıñız. Ve Ramazan ayı siz içün pek can sıqıcı ve boldurtqan bir vaqia kibi olur. Gece yuqu yoq, duyğular yoq. Bu aynıñ manası olması içün ise siz öz içün maqsatlarnı belgilemek kereksiz. Başqalarğa yardım etmek kereksiz. Er künniñ öz içün ve digerler içün yapılğan işleriñiz olmaq kerek. Alışqanlıq kibi. Sizde er künniñ eñ müim vazifeleriñiz olmaq kerek, demek bu aynı manağa özüñiz tolduracaqsıñız. Maqsatlar, er künniñ faydalı işleri, başqalarğa yardım, Bu künleri müim işleri, balaban işlerni de yapmağa unutmañız. Ramazannı sadece oraza tutıp keçirmeñ. Elbette, qıyındır, hususan yazda, amma bu aynıñ manası sadece orazada degil. İnternette ya da televizor yanıñda oturıp küç saqlamağa tırışmañız, ay faydasız keçer. Amma manası olsa, maqsatlarğa irişmek, içki dünyanı ve imannı eyileştirmek, mana faydalı işlerde. Ve semereliktedir. Bunı unutmañız, nevbetteki sefergece körüşmek üzre. Sayğılı seyirciler, Ramazan bereketi programması devam ete ve vade etkenimiz kibi, bugün biz studiyamızğa musafirni davet ettik ve bugün bizim yanımızda Müftiyat hadimi, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ vekili ve din ocası Emir-Asan Ümerov bulunmaqta. Selâm aleyküm, Emir-Asan ocam. Aleyküm selâm. Emir-Asan ocam, sizlerni de Ramazan ayınen hayırlaymız. Bugün endi onuncı kününi Keçirdik ve ilk üçünci qısımnı qarşılap, endi ozğarmaqtamız. Aslında nasıl keçti bu künler siziñ içün? Nu, birinci olaraq men isteyim bizni baqqan bütün teleseyircilerni bu mubarek Ramazan ayınen hayırlamağa. Allahu Teala bu aynı sizler içün hayırlı ve mubarek eylesin. Tilegen bütün niyetleriñizge yetiñiz de, bu mubarek ayda, bu pek büyük savaplar ketirgen ayda hayırlı işler becerip, Yüce Allahnıñ razılığına yetmek ve bütün günahlarnıñ bağışlanmasına bir yol tapmaq sizge Yüce Rabbimiz nasip etsin. Amin. Endi bu on kün nasıl keçti degende, endi biz bir yolğa kirdik deseñ yañlış olmaz, alıştıq, oraza tutamız, Yüce Rabbimizden bu tutqan Orazamıznıñ, qılğan ibadetlerimizniñ savabını ümüt etemiz, böyle aytayım. Allah qabul etsin cümlemizniñ orazalarımıznı, daa 20 künümiz qaldı inşallah, bu da bizler içün qolayca olğanını tileymiz Allahımızdan. Emir Asan ocam, bugün bizler, yani. Musulmanlar ve musulman olmağan insanlar arasındaki munasebetler aqqında daa çoq söz yürütmege isteymiz. Ramazan ayı, belkim de, digerlerge İslâm aqqında bir-eki söz aytmağa bir fırsattır. Aslında, bunı fırsat kibi qullanmağa mümkünmi? Yani Ramazan ayında musulman olmağanlarğa İslâm aqqında añlatmaq içün imkân kibi körmege mümkünmi Bunı, Ramazan men ayını? bellesem, böyle qayd etmek mümkün. Birinci olaraq bunı aytmaq kerek, Ramazan ayı bütün hayırlı işler içün bir vesiledir, bir vastadır desek olur. Yani böyle hayırlı bir mevsimdir ki, bir ay ki, bu ayda yapılğan bütün savaplı işler qat-qat bizge savapnı ketirir. Ve aynı vaqıtta, elbette ki, İslâm dinini yaymaq, onı başqa insanlarğa yetkizmek, ancaq musulman olmağanlar degil de, musulman olğanlarğa da, musulman olmağanlarğa da dinimizniñ güzel esaslarını, bilgilerini, yaşayışını köstermek, yaşatmaq, ögretmek, bu büyük bir iştir. Ve men bellesem, er bir musulmannıñ vazifesidir. Asıl da, dinni kerek olğanı dayın yaşamaq ve bunı, dinimizni yani, başqa insanlarğa da, musulman olsun, musulman olmasın, ögretmek, bu er bir musulmannıñ üstünde bir vazifedir. Yani farzdır, boyun borcumızdır. Ve mıtlaq ki, Peyğamberimiz de bizge ögretkeni dayın, biz birinci olaraq neden başlamaq kerekmiz? Yaqınlarımızdan, balaçıqlarımızdan, qolumız tübünde olğan, işte, evlâtlarımızdan, ömür arqadaşlarımızdan, soñra başqa yaqınlarımızdan, soy-soptan ve bütün insanlar da bunıñ içine kirmekte. Yani mümkün olğanı qadar dinimizniñ güzelligini köstermege tırışsaq, başqa insanlarğa da bir söz bile aytsaq, Bu, büyük bir şeylerge sebep ola bilir. Meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, bir insan hayırlı bir söz aytar ve oña iç fikir bermez o sözge, yani ayttı, alışqanı içün, meselâ, belkim aytqandır o sözni, amma bu söz sebebinen belki cennetke kirer. Ve bir insan belki bir alışıp, Farqına barmadan bir yaramay söz aytar, günah bir şey aytar ve belki bu sebebinen de ceennemge kete bilir. Ona köre özümizni alıştırayıq, avtomatik şekilde de yahşı sözler aytacaq, aytmağa alıştırayıq özümizni, böyle aytayım. Ve yaman sözlerden, yaman areketlerden uzaq olayıq. Ebet. Ve Emiraslan ocam, ayttıq, yani kimden başlamaq? Elbette ki, yaqınlarımızdan başlasaq daa yahşı, yani eñ sevgimiz, sevgili insanlardan başlasaq. Çünki bizler qurtulış yolu bu olğanını añlasaq, digerlerine de onı tileycemiz. Elbette ki, ilk evelâ sevgili insanlarımız da qurtulğanını istermiz. Amma neden başlamaq kerekmiz? Nasıl bunı añlatacamız? Yani, misal içün, insan añlamay, e, maña seniñ orazañ kerekmi, der. Nasıl bunı añlatacamız? Bunı, bilesiñ, bunıñ printsiplerini ya da yollarını Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem özü kösterdi, öz yaşavınen hadislerinde, Quran-ı Kerimde bular añlatıla. Yani musulman öz yüreginen inanğan, öz degerli dinini başqa insanlarğa nasıl añlatmaq kerek? Bunıñ, ebet, bazı bir printsipleri, bazı bir noqtaları bar. Ve eñ birinci olaraq da Quran-ı Kerimde buyurılğanıdayın, Ud'u billeti hiye ehsen, yani eñ güzel şekilde davet et, dep, dey Allahu Teala bizge buyura. Ya da bil mev'izatil hasena, güzel bir nasiatnen añlat, dep buyurıla. Bu da güzel nasiat nasıl ola? Elbette ki, birinci olaraq, bu, belki de insanlarnen laf etkende tebessümnen, hoş böyle bir edanen, sabır etip ve insanlarnı zorlamadan, Bu işni yapmaq kerek. Eger bir biz bir insannıñ, yaqınlarımıznıñ ya da yahşı tanığan başqa dinden olğan ya da pek te dinni kütmegen bir insanğa bu yahşılıqnı yetkizmege istesek ki, biz bunı yapmaq kerekmiz, yani istemek kerekmiz, çünki biz yaqınlarımız içün ya da yahşı bilgen insanlarımız içün olarnıñ cennetke olmasını istesek can yürekten, demek ki, bazı bir şeylerni añlatmağa tırışmaq kerekmiz olarğa da. Dinimizniñ güzelliklerini añlatmaq. Ve bunı yapqanda biz nege eñ esas emiyet bermek kerekmiz? İnsanlarnı zorlamamaq kerek. Yani sen ne içün bunı yapmadıñ, ne içün böyle yapmaysıñ degen manada degil. Meselâ, bir şeyni muzakere etkende, kel, mına bunı beraber yapayıq ya da mına baq, bu dinimizde mına böyledir. İşte, bu şekilde, bu tarzda eger añlatılsa pek güzel olur. Ve bir de nege diqqat etmek kerek? Diqqat etmek kerek ki, insan özü onı yaşamaq kerek, özü yapmaq kerek. Eger bir insan. Başqalarnı çağırsa bir şeyni yapmağa, mına baq, bu dinimizge köre bu yahşıdır, namaz qılmaq kerek, ya da oraza tutmaq kerek, ya da dinimiz böyle bir dindir, böyle bir güzellik bar dep aytsa, amma özü bularnı yapmasa ya da nuqsan bir şekilde yapsa, onıñ tesiri olmaz. Demek ki, özünden başlamaq kerek. İnsan mıtlaq ki özünden başlamaq kerek, çünki insanlarnıñ, bunıñ eki tarafı bar. Birinci tarafı odır ki, insan başqa bir insannıñ areketini körip, ondan daa ziyade tesirlene. Yani bu güzel netice bergenini körip, daa ziyade tesirlene, sözlerden o qadar tesirlenmey. Bu birincisi. Ekincisi de, bir insan eger özü yaşap ve bunıñ doğru olğanını bilip, bunı insanğa yetkizmege istese, güzellik istep o insanğa, Allahu Teala bu yapqan Areketine, işine mıtlaq bereket berecek ve o insannıñ yüregine yetkizecektir. Bu, bunıñ böyle bir başqa bir tarafı, maneviy bir tarafı. Yani birincisinden, insan özüne diqqat ayırmaq kerek, yani özünden başlamaq kerek ve ekincisi, yapqan işine samimiy olmaq kerek. Yani samimiyetliknen aytacaq, men özümni daa aqıllı köstereyim dep degil, misal içün, başqasından daa üstün olğanımnı köstermek içün degil, sadece oña hayırlıq tilegenimden yapmaq kerek bunı. Elbet, ancaq hayırlı şeyler tilep, bu çoq müimdir. Bir insan ne içün yapmaq kerek? Alla rizası içün yapmaq kerek bütün yapqan savaplı işlerni, ki olar savap ketirsin. Çünki Alla içün yapılmağan işler bizge savap ketirmez, ne qadar da yahşı olsun. Alla içün yapıldımı, savap ketirir. Ve bunıñ savabını Allahtan ümüt etmekten de ğayrı, bu işni, yani İslâmnıñ güzelligini başqalarğa yetkizmege istemek kerek. Çünki bir insan belki, ebet, dinimiz güzel dep aytar, amma, işte, pek te yüregimden kelmey başqalarğa añlatmağa, işte, men özüm, özüm bilgenim dayın yaşayım, o güzelliklerni bilip, dep aytsa, bu başqa. Eger insan özü istese, yüreginen, mına baq, bu güzel insan, ya ne içün men dinimniñ güzelligini oña yetkizmeyim? Semetdeşimiz olsun ya da olmasın, qırımtatar olsun, olmasın, bir güzel insanğa güzellikni ögretmek çoq, çoq büyük bir fayda em o insan içün, em bizler içün. Çünki Peyğamberimiz ne ayta? Bir insan hayırlı bir şey başqa insanğa ögretse, onı yapqanı müddetçe, vaqıt içinde em özüne savap kelir, em onı ögretken insanğa savabı kelir. Şimdi bir tüşüniñiz, eger biz yahşı bir şeyni, namaz qılmaqnı olsun, ya da iç olmadım Allahqa doğru inanmaqnı ögretsek insanğa, ve o insan başqa insanğa ögretse, ve qıyamet kününe qadar biñlerce insan bir-birinden bunı ögrenip ketseler, belki biñlernen, belki millionlarnen insan yapqan savabından Bu birinci, bu yolnı ögretken insanğa savabı kelecektir ve böylece cennet qazanılır, men bellesem. Evet. Emir-Asan ocam, elbette ki, belkim de dinimizni musulmanlarğa añlatmağa daa qolaydır. Amma musulman olmağanlar da meraqlanadır ve belkim de meraqlanmasalar, bilmegenlerinden sebep bazı bir añlaşılmamazlıqlar çıqmaq mümkün. Yani insanlar biri-birini tanımasalar, belkim de soñ saqınalar biri-birinden. Amma tanıtmağa tırışamız. Misal içün, qırımtatarı olmağan adam evelden, balalıqtan başqa dinde büyüdi ve neticede islâmnı qabul etti. O, asılında, tolusınen islâmnı qabul etken kibi olamı? Çünki bazı vaqıtlarda öyle fikirlerge rastkelemiz, yani o, musulman olsa da, onıñ islâmı bizimki kibi olmaz. Böyle doğrumı asılında aytmağa? Yoq, böyle aytmağa tamamen yañlış bir şeydir. Çünki halq ve milletler bular ayrı. İslâm bu din ise, o açıq ayrı. Halqlar bu insanlarnı, işte, insanlarnıñ tabiiy olaraq Allahnıñ yaratmasınen bir-birinden ayrıluvları, çünki olarnıñ adetleri, medeniyetlerinde farqlılıqlar bar. Amma insan dini universal bir dindir ve, böyle aytayıq, kosmopolit bir din, yani bütün insanlarnı içine ala bilecek bir dindir. Ve Quran-ı Kerimde de ancaq musulmanlarğa degil, bütün insanlarğa Allahu Teala muracaat ete ve Peyğamberimiz de bilgenimiz dayın, o ancaq araplarğa ya da başqa milletlerge degil, o bütün insanlarğa yollanıldı ve qıyamet kününe qadar, ahır zamanğa qadar, yani bu dünyanıñ soñuna qadar yekâne doğru olğan din, Allahu Teala tanığan din, Quran-ı Kerimde özü aytqanı dayın, bu İslâm dinidir. Ve buna köre de bir de bir insan men inandım dese, Men Allahqa inandım ve Allahtan kelgen er şeyge inandım dese ve Muhammed peyğamberni de tanıyım dese, yani Eşhedü en lâ ilâhe illâllah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh sözlerini aytsa, kelime-i şeadetni, bu insan musulmandır. Şaatlar ögünde aytsa, endi cemaat bile ki, o insan musulmandır. Amma insannıñ yüreginde ne olğanını Allahu Teala özü bile. Ona köre. Rus olsun, başqa millet olsun, nasıl milletten olsa olsun, bir insan Quran-ı Kerimge, Allahqa ve dinimiz bütün ketirgen esaslarına inanğan olsa, o musulmandır. Kerçekten de böyle misallerge de rast kele bilemiz, yani balalıqtan musulman olmayıp büyügenler, endi pişkinlik vaqtında, endi büyügen soñ İslâmnı qabul etkende, dinimizge atta daa ciddiy baqalar, yani endi er bir sualge cevapnı qıdırmağa tırışalar ve daa büyük mesüliyetliknen bu işke davranalar ve bütün ayatını deñiştirmek mecbur olalar. Olarnıñ misali, belkim de, çoqusı musulmanlar içün de örnek olmaq mümkün ve bizim mühbirlerimiz bir levhaçıq azırladılar, bu kibi İslâmnı qabul etken belli bir insan aqqında. Keliñiz, onı beraberlikte seyir eteyik. Allahu akbar, Allahu akbar, Aşhadu en la ilahe illallah, aşhadu en la ilahe illallah. Etraftaki güzellikni körip, bu güzellikni yaratqan bir Allahqa secde yapmaq Kalinçuklar qorantası içün qıymetli oldı. Oleg Kalinçuk yıllar devamında doğru yolnı qıdıra edi ve niayet göñül aenkligini ve bir çoq raatsızlağan suallerge cevaplarnı ressam Quranda taptı. Oleg, Muhammed Ali musulman adını alıp, samimiyliknen İslâmnı qabul etti. Мне было интересно, почему одни люди едят, другие не едят, когда пост, да? Одни пьют вино, другие не пьют вино. И мне один человек посоветовал, говорит, надо прежде чем определиться, это было начало 90-х, тогда все как бы толпами стали идти, кто в церковь, кто еще куда. И он говорит, это прежде чем определиться, надо почитать Коран, Библию, индийские книги. Уже последний до меня дошел Коран, я стал его читать последним, из всех книг последний, да. И я увидел, что, что в Коране то, как я понимал Бога, и то, как Он себя описывал в Коране, совпало. То есть вот это вот врожденное чувство единобожия, которое у каждого человека есть, оно мне подсказало, что это правильно. Muhammed Ali belli ressamdır, onıñ eserleri 18 sergide taqdim etilgen. Ressam akvarel üslübinde çalışa ve öz icadında Allahnıñ yaratqanlarını ve nimetlerini aks etmege tırışa. İslâm dinimizge sevgini Muhammed Ali ömür arqadaşı ve balalarına da aşladı. Onıñ apayı Alla İslâmda bahtlı olğanını ayta. Изменилась вся моя жизнь, потому что прежде всего я вышла замуж за своего мужа, который был мусульманином на тот момент. И он начал учить меня исламу. Первой книгой была книга «Личность мусульманина». И когда я читала эту книгу, я э, просто восхищалась э, тем, как представлял э, ислам, вот те правила, как должен вести себя человек, как должен, что должен делать. И в каждом наставлении, которое давалось мусульманину, я видела портрет своего мужа. И мне казалось, что если все мусульмане живут по этим принципам, если все мусульмане все это выполняют, если они так поклоняются Аллаху и придерживаются всего, всех этих запретов, правил в своей жизни, то лучшей жизни быть не может. Muhammed Aliniñ Почему вы приняли ислам adlı kitabı da dünya yüzüni kördi. Kitapnıñ saifelerinde müellif İslâmnı nasıl ve ne sebepten qabul etkenini aqqında ikâye ete. O, dünyadaki farqlı dinlernen tanış oldı. Olarnı qıyaslap, çoq qıdırğan cevaplarnı İslâm dininde taptı. Muhammed Aliniñ eki güzel qızı bar. O, evlâtlarını İslâm dinine köre terbiyelemege tırışa. Mubarek Ramazan ayında Kalinçuklar ailesiniñ bütün azaları oraza tutıp, bu aynı ibadette keçireler. Года четыре-пять, как бы меня приучали с детства его держать. Ну, это и сначала кажется, что тяжело, а когда, ну, как бы стараешься и делаешь это ради Аллаха, тогда он помогает и становится легче. Я читаю намаз, держу пост и хочу, чтобы мной был доволен Всевышний. Bu acayip qorantanıñ misalinde daa bir güzel şeyni añladıq, samimiy yüreknen İslâmnı qabul etmek ve yaşamaq kerçekten büyük baht ve seadettir. Allahu akbar, Allahu akbar. Bu levhada da körgenimiz kibi, aile azaları da bir-birine İslâmnı ögretkende, ilk evelâ özlerinen başlaylar ve öz misalinde İslâmnı añlatalar. Ve atta kitapqa baqqanda ve o yerde musulman şahsiyeti nasıl olmağa kerek olğanını oquğanda ve bir de bu misalniñ, bu kitaptaki misalniñ aqiqiy, kerçek. Örnegini körgende, tesiri bam-başqa oladır. Ve bu demek ki, kerçekten de musulmanlar özlerine birinciden diqqat ayırmaq kerekler ve özlerini musulman terbiyesine köre yaşattırmaq kerektirler. Sayğılı Emir-Asan ocam, umumen alğanda, böyle musulmanlar diger musulmanlar, musulman olmağan insanlarnen rast kelgende ve böyle bir fırsat olsa, misal içün, olar bizim sözümizge diqqat ayıralar, qulaq asalar ve bir de bir şeyler aytsaq, eşiterler, diqqatqa alırlar, neden başlamaq mümkünmiz ve nege diqqatlarını celp etmek kerekmiz? Elbet, bu cevap, bu sualge cevap bermek içün eki hususnı qayd etmek isteyim men. Birinci olaraq, em musulman olğan, em başqa dinden olğan insanlarnen laf etkende ve dinimizniñ güzel olğanını añlatqanda nege fikir bermek kerek? Birinci olaraq, muhatapqa köre, yani qarşıdaki insanğa köre onen laf etmek kerek. Çünki er bir insannıñ farqlı meraq saaları ola. İnsan, meselâ, bir universitet bitirgen bir insan ola bilir, ya da bir işçi ola bilir, ya da başqa nasıl olsa olsun, yani zenaatına köre insanlar farqlı yaşayış yaşaylar ve oña köre de olarnen laf etmek kerek, olarnıñ seviyelerine köre. Ve eger bu seviyege köre olarnı meraqlandırğan bir şeylerni biz laf etip başlasaq ve arada dinimiz aqqında bir-eki şeyler aytsaq, ve şu arada da Pek te böyle basqı etmek kerekmi? Yani bizim dinimizde bu böyledir, öyle olmaq kerek degen manada degil de, yani baqıñız mına, dinimizde mına bu böyledir, böyledir dep eger biz eger aytsaq, ve dinimiz mantıqqa pek uyğun, dinimiz haq bir dindir. Ve oña köre mantıqlı bir insan, aqıllı bir insan özünde qayd eter, yani baq bu dinde mına böyle eken, pek böyle acayip doğru eken dep içinden keçirir. Ve bu belki o İslâmğa kelmesine bir sebep, bir adım ola bilir. Bu, bunıñ birinci tarafı. Ekinci tarafı da, elbette, biz laf etkende, dinimizni añlatqanda eñ evvelâ neden başlamaq kerekmiz? Bunı bizge Peyğamberimiz misalinde bunı aytmaq kerekmiz biz, elbet. Peyğamberimiz çünki İslâm dini kelgenden soñ, birinci olaraq, insanlarnı mına bu, bunı, bunı, bunı yapmaq kereksiñiz dep aytmadı. Ya da keliñiz bir, bir yerge toplanıp bir devlet qurayıq dep aytmadı. Peyğamberimiz insanlarğa doğru imannıñ esaslarını añlatıp başladı. Yani, Allahnıñ razılığına yetmek ve cennetke barmaq içün ne, nege inanmaq kerek? Neni bilip, nege inanmaq kerek? Ve bir kimse men musulmanım degende, nege inanmaq kerek? Mına bunı bilmek kerekmiz biz. Ve buña, elbette ki, inanmaq kerekmiz. Aysa, iman esaslarını, Allahqa inanmaq, Allahnıñ bir oluvı, işte, Muhammedniñ Allahnıñ peyğamberi oluvı, Quran-ı Kerimniñ Allahnıñ kitabı oluvı, mına bu şeylerni añlatmaq, Birinci, birinci derecede, çünki insannıñ birinci imanını qurtarmaq kerek. İmanı olğandan soñ, o, inşallah, başqa yavaş, yavaş, yani yavaş, yavaş degil de, adım, adım başqa şeylerni ögretmek ya da ögretmege yönlendirmek kerek. Evet, ve belkim de bu yerde doğru qayd ettiñiz, adım, adım, yavaş, yavaş degil, bazı insanlar bu adımlarnı tez, tez, tez atıp başlaylar, bazıları ise Beklemek İşte, mecbur men olalar. ne içün yavaş-yavaş dep aytmadım, çünki yavaş-yavaş da yañlış bir şey olur. Yani biz adım-adım yapmaq kerekmiz. Yani bir şeyni, güzellikni ögretmek kerekmiz. O ögretildimi, da, ondan soñra başqa bir şeyni ögretmek kerekmiz. Amma aşıqmaq, elbette ki, iç bir vaqıt olmaz. İnsan qabul etkende soñ başqa şeyni, meraq köstergende soñ başqa şeyni ögretmek kerekmiz. Ve iç bir vaqıt bezdirmemek kerekmiz. Çünki musulman mı insan, musulman degilmi, eger biz insannı bezdirsek ya da onı azçıq zorlasaq mına böyle, başınıñ ucunda musallat olsaq, bazı bir çibinler olğan, yapqanındayın, o insan artıq istemez biznen laf etmege. Aysa, bu, bunı közetip, böyle güzel tilnen ve bezdirmeyip, belki azar-azar bir şeyni añlatmağa tırışmaq kerekmiz. Yani bu yönelişte. Ebet, Alla cümlemizge yardımcı olsun. Bu kerçekten de pek mesülietli iş ve pek çoq bilgi em de ikmet talap etedir. Alla bizge em ikmet, em bilgi bersin, em sabır bersin. Çoq sağ oluñız, Emir-Asan ocam, bizge bugün studiyamızğa kelip, yayınımıznı yaraştırğanıñız içün Alla sizden razı olsun. Cümlenen beraber. Sayğılı seyirciler, biz ise yayınımıznı devam etip, Quran-ı Kerimniñ nevbetteki cüzüne keçemiz. Bugün bizler onuncu endi iftarını qarşılağan olsaq, Onuncu cüzni de keçmek kerek edik ve bizim sayğılı Ridvan ocamız bizge onuncu cüzden bir ayet sayladı. Keliñiz, bu ayetniñ manasını ondan ögreneyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul len yusibena illa ma keteballahu lena huve mevlana ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz Ramazannıñ onuncı kününe yetiştik ve onuncı cüznıñ Tövbe suresiniñ 51-nci ayetine keldik. Allahu Teala bizlerge bu ayet-i kerimede böyle nasihat eteler, Qul le yusibana illa ma keteballahu ale. Qul le yusibana illa ma keteballahu lena, Ayt, bizge Allah'ın başımızqa yazdığından ziyadesi kelmez. Huve mevlana, O bizim Mevlamızdır. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun, Müminler Allahu Teala'ğa tevekkül etsinler. Allahu Teala mında bizlerge qaderniñ Allahu Teala tarafından taqdir edildigini haber bermektedir. Ki biz bilemiz, qader bizim imanıñ şartlarından altıncısıdır. Allahu Teala bir müsümanıñ başına kelgeniniñ Allahu Teala'nıñ yazdığından ziyadesi olmaycağını bizlerge haber bere Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir müsümanğa böyle haber bereler, Müsümannıñ durumı, vaziyeti pek acayiptir. Oğa bir yahşılıq başına kelse, o oğa şükür eter, elham aytar ve şükürü oğa Allahu Teala tarafından sevaplar ketirer. Başına bir fenalıq, bir yaramaylıq keldigi vaqıt da sabır eter. Sabır kösterdigi içün Allahu Teala oğa kene de sevap yazar. Böyleliknen de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem müslimannıñ vaziyeti ne qadar acayiptir. Em yahşılıq keldi vaqıt da şükür ete, sevap qazana, em yaramaylıq keldi vaqıt da sabır ete ve kene de sevap qazana. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir defasında İbn Abbasnı özüniñ yanına alıp, arqasına oturıp, böyle buyurdılar, Ey, oğluçığım, meni yahşı diñle. Muaqqaq, Allahu Tealânıñ er adamnıñ başına neler kelecek olsa, baştan yazıp qoyğandır. Ve adamlarnen cinler ep beraber toplanıp oğa zerre qadar yardım etme isteseler de Allah istemese, o yardım kimseden oğa kelip olmaz. Ve kene de bütün insanlar ve Allah'ın tışında bütün cinler ve insanlar toplanıp da o adamğa zerre qadar yaramaylıq ketirmeye çalışsalar, oğa zerre qadar yaramaylıq yapıp olamazlar. Allahu Teala'nıñ bütün adamların başından neler kelip keçecek olsa epsini qalemge aldı, yazdı ve qalem endi sındırıldı, mürekkep de qurudı dep buyurdılar. Böyleliknen, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge ve oqudığım ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bizlerge Allahu Teala tarafından taqdir edilgen qaderge iman etmemizni ve Allahu Tealadan kelgen o sınavlarğa sabır etip Allaha sığınmamıznı bizlerge tavsiye ettiler. Böyle oldığı vaqıt biz Başımızqa kelgen şerlerden qorçalanırıq, özümiz psihologik olaraq özümizni daa yahşı isseterik ve kelgen belâlarnı daa da raatlıqnen atlatırıq. Allahu Teala, inşallah, kelgen belâlarnı bizlerden uzaqlaştırsın. Keldi vaqıt da sabırnen olarnı qarşılamağa bizlerge nasip ve müesser eylesin. Bazı adamlar islâm dini boyunca büyümeseler de, islâm terbiyesini körmeseler de, büyügen soñ artıq endi islâmda aqiqatnı körip onı qabul eteler ve bazıları içün kerçekten de islâmnı qabul etmek içün ayatlarını büs-bütün, bütünley deñiştirmege kerek ola. Lâkin bizler, Allağa şükürler olsun, islâm terbiyesi boyunca büyüdik ve Allah bizge böyle bir nimet berdi, ana-babalarımız musulman oldı. Keliñiz bu içün de Allahqa ayrıca şükür eteyik, Çünki bu kerçekten de ğayet büyük bir bahşıştır. Ve sayğılı dostlar, bu yerde şunı da hatırlay bilemiz, bir de bir kimsege bir şeylerni añlatmağa istegende mıtlaqqa onıñ. Edebine de diqqat ayırmaq kerekmiz. Meselâ, bizim soframızda şerbet tatlılıqları bar. Biz bu şerbet tatlılıqlarını er aqşam baqıp, elbette ki, suqlanamız ve iftar vaqtı kelgende büyük memnüniyetliknen olarnen orazamıznı açamız. Sizge de teklif etemiz. Lâkin er bir tatlılıqnı alsaq, onı başqasına teklif etkende, onıñ da edebi olmaq kerektir. Yani bir de birisine qanfet bersek, küler yüzlü, tebessümnen bersek, elbette ki, onı insan memnüniyetliknen qabul eter ve belki de atta başqasınen de paylaşmağa ister. Lâkin oña qaba-qaba böyle, ma, al aşa desek, bu qanfetni buyur, özüñ nasıl isteseñ endi çaresini taparsıñ desek, belki de insan asılında almağa da istemez. Şunıñ içün biz İslâmnıñ güzelligini de başqalarına taqdim etkende, keliñiz diqqatlıca olayıq, Allah cümlemizni caillikten qorçalasın ve bizlerni İslâm yolunda ğayretli etsin, bizge bilgi bersin ve Özüniñ sadıq qullarınıñ sırasına kirsetsin. Sayğılı dostlar, bizler yarınki yayınımızğa qadar sağlıqlaşamız ve bugünki bu iftarğa qadar qalğan mübarek daqqalarımıznı duanen keçirmege teklif etemiz. Sağlıqnen qalıñız. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ey Allahım! Çin yürekten Saña dua ile nida etemiz. Allahım, bizni caillikten ve şeytannıñ vesveselerinden qorçala. Bizni temizlengen ve günahlardan uzaq turğan qullarıñdan eyle. Allahım, Sen Celil ve Cebbarsıñ. Azamet ve soñsuz qudret saibi Sensiñ. Ya Rabbim, adaletsizlikke qarşı musulmanlarğa yardım et. Zalimlerniñ zulmü özlerine zarar ketirsin. Allahım, Saña iman etken qullarıña duşmanlıq yapqan ve müminlerge qarşı küreşken, qasten zarar bergen ve hainlik yapqan şerefsizlerge cezasını Özüñ ber. Rabbimiz, bizni doğru yolğa qavuştırğan soñ qalplerimizni bozma. Bizge rahmet bağışla, lütfı eñ bol olğan Sensiñ. Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. Истинный вкус Востока.